Bari maaf ambo nak melakukan buah persembahan. Ninya mama nan tujuh suku nan gadang basa batuah bakucuk cewang ka langit baurek paguh ka bumi. Bari maaf ambo nak melakukan buah persembahan. Alim ulama cadiak pandai suluh bendang dalam nagari. Bari maaf ambo nak melakukan buah. Bundok kandung limpapih rumah nang gadang. Bari maaf ambo nak melakukan buah persembahan. Indak dia tu dibilang gala je salam saju ambo muliakan kapambilang patok gala salam lalu kena rapek buah persembahan kembali ke depannya. Lalu aja. Apalah nang kajadi buah persembahan jambu ke depannya 2-3 hari sebelum nangku Allah balapis kurang je berdua. Nan capek kaki baringan tangan nan pasih lidah bakatu. Membawa rokok nasa batang sirih nasa kapur. Karena gari nan bawempuk ke kampung nama banja. Mana moin ini aja mamak saratu urusana nan basamu. Pihak dini niat mamak saratu rusana nambah samu janji bakarang padan bauku janji Allah badapati ikaranya tu memuliakan labuanan golong labat turi jalanan pasar labat tampuh arak ilang sepanjang jalan lah tibo di laman tanggo janjang talangkai labat tingkek lapik takambang labat kedudui kok duduk lah seamparan selo tagak seedaran tapak niniak mamak nan 7 suku saratu alam nambarajo mbak ari hari nang kini maga disilang menampangka ateh karjo menampako karano ado nan taraga takana tahilan di mato takana di hati nak melalukan alah kok patui aso alah kadu bolut maangko kalaluninya Sawananya nya. ndak lain sepanjang buah persembahaninya nan tasabui di muko rapek tawala kada panambo lai diadat nan bapakai nyato dicepak nan barisi tali sawah terentang panjang orang ambil kata di timbo lai tasawuh dalam undang nyato taringka di pusako. Tapi semua pun nampak nantun baukokan pamenan adat sayo sipai dicari dipayokan katuan datang paling wangkan bunyi nantaranga sabah menanti inya saketiku ba apalah nan baitunya Sampainya sepanjang buah paruliangan nambo nan tawala kabatinya lasuri to dalam kain Allah cupak talarang ngantang Allah dia ada apa pakai yo tapi samantang pun nambah itu ibarat rantak nak sadaram ibarat lenggang nak sayut direnjang kato na datang majapuen inya kabuah barinyo mananti ang bos ketiko pakolah nambah itu kan manantun mana lalu nya di sini tibo ayo manya iya nak lain semulo kato kadanta kabaginya supaya biang nanyo cabiak gantiang nanyo putih kato di bawah pakai bahasa apa nanti monya sampainya dibilang sampainya kok persambahan ambo nan tawala ke depannya lai diadat nambah pakainya to dicepak nambah si tapi sungguh pun nambah nantun narajau kata mabakat namana kata boyo ambo renjang kata mabakat menantinya seketiko kamu kau lalu nya sabananya enggak le ambo ambil kata boyo menantinya apa pakai supaya nantinya